Good morning, good morning, good morning. I promise to come back with the golden key. Buenos días. Yo había prometido regresar con la clave de oro. Here I am. Ahora aquí estoy. Look, Mira, another really wrong attitude for Christians is that they have to endure suffering. otro pensamiento equivocado de los cristianos es que el sufrimiento se tiene que soportar. And there's actually Bible verses that tell us this. Hay versículos de la Biblia que nos dicen esto. In fact, Paul told his son Timothy, endure suffering as a good soldier of Jesus Christ. Hasta Pablo dijo a su hijo Timoteo, toma parte en los sufrimientos como un buen soldado de Cristo Jesús. You know, was that a good advice? Este era un buen consejo. Well, if you take it out of context, it was a bad advice, but it isn't out of context, it's in a context. Bueno, si tú lo sacas del contexto, es un mal consejo, pero está escrito en su contexto. Because many Christians, because of the wrong theology, believe that is the right attitude to suffering, but I do not agree. Muchos cristianos creen por su mal entendimiento teológico que esta actitud es correcta, pero yo no lo creo. I do not agree that the right attitude to have victory in suffering is to simply endure it. No lo creo que la manera correcta de pensar para ser victorioso en los sufrimientos es de simplemente aguantarlo. You know, Muslims do that better than most Christians. Los musulmanes lo hacen mejor que la mayoría de los cristianos. They endure the suffering because one day they will have 70 virgins. Ellos aguantan el sufrimiento porque un día tendrán sus 70 vírgenes. Listen, I really love Debbie, but I would not want to have 70. Yo amo de verdad a Debbie, pero no quiero tener 70 mujeres. I don't know, maybe Daniel would, but I would not. Tal vez Daniel las quisiera, pero yo no. But you know, it's not the right Christian attitude to simply endure suffering. Para los cristianos no es una actitud correcta limitarse a soportar el sufrimiento. Victorious living is to use suffering, not simply endure it. Vivir en victoria significa usar el sufrimiento y no solamente aguantarlo. Do you know, guys, once I understood this, my suffering had made sense. Mira, desde que entendí eso, mi sufrimiento tiene sentido. Look, if you simply have to endure it, Si se trata de solamente soportarlo, if you are a tough person, a strong-willed character and can handle a lot of pain, si eres una persona con un carácter fuerte y seguro que puede soportar mucho dolor y sufrimiento, then you can make it well through your suffering. así puedes pasar bien tu sufrimiento. But what is if you're not that kind of personality? Pero ¿cómo es si no eres una persona así? What is if your childhood has already left you broken? ¿Cómo es si tu niñez ya te ha destruido? What is you just happen not to have that strong will that other people have? Que si tú no tienes una voluntad fuerte como los demás, You know, some people endure suffering better than others. unos soportan mejor su sufrimiento que otros. Because some people just have learned to be strong in their heart. Porque unos han aprendido simplemente a ser fuerte en su corazón. Yesterday I had an evening together with Debbie alone. Yay. Ayer tuve una noche solamente con David solito. We went to a nice bar, had some good, Estábamos en un bonito bar, hemos comido bien some nice time together. y pasamos un lindo tiempo juntos. And we were talking about something in my life. Hablamos de algo en mi vida. And Debbie said to me, Y Debbie me dijo, I swear to you, if you die before me, I will give your body to science. te juro que si tú mueres antes de mí, entregaré tu cuerpo a los científicos. You are not a normal human being. No eres un humano normal. She said, I want the medical scientists to be confused when they cut up your brain. Yo quiero que los científicos estén confundidos al mirar tu cerebro. I said, sweetheart, tell them not to cut up the brain. Tell them to go to the heart. That's where they find the secret. Le respondí, no les digas que deben dedicarse a mi cerebro, sino a mi corazón, porque ahí encontrarán el secreto. She said, yeah, you always have put your heart. Ella dijo, tú siempre dices es el corazón. But listen, Pero escucha, I have learned an amazing secret regarding suffering, which Paul writes in this very one verse. aprendí un lindo secreto acerca del sufrimiento y Pablo lo escribe aquí en este versículo. Look, he's talking about suffering. Mire, él habla del sufrimiento. In prison, Mientras él está en la cárcel, he said, I want you to know what happened. It has not hindered. él dice, no, yo quiero que ustedes sepan, no ha podido impedir. You know, if he would stop there, Si él terminara aquí, we could assume that he simply said, wow, he was a strong man, he endured the suffering. podríamos pensar que él era fuerte y que soportó el sufrimiento. And even the suffering could not hinder him. Y ni el sufrimiento pudiera impedirlo, He patiently worked through it. que él lo superó pacientemente. Here is one of my favorite words in the Bible, it's the word but. Pero aquí está escrito mi palabra favorita de la Biblia, pero. I'm sure some of you heard me teach about the divine buts. Estoy seguro que unos de ustedes me han escuchado predicar sobre el divino pero. Paul said, not only has it not hindered
the preaching of the gospel, but it has helped him. Pablo dice que no solamente no ha podido impedir predicar el evangelio, sino que But it helped my ministry of preaching the gospel. ayudó mi ministerio de predicar el evangelio. Paul has learned the secret to use the suffering and not simply endure it. Pablo aprendió el secreto de aprovechar el sufrimiento y no solamente soportarlo. If you can learn the secret that every single suffering can be used for a higher purpose, Si tú aprendes este secreto, cada sufrimiento se puede usar para una meta más alta. then you're not going to walk into suffering and through suffering depressed, frustrated. Así no va solamente a traspasar el sufrimiento depresivo y frustrado. Neither are you going to simply endure it. Y tampoco solamente soportarlo. And you're not going to say, I endured it, it did not hinder. Tú no vas a decir, yo lo he soportado, no ha impedido. You know, in this one sentence, I can see, I can feel, I can hear Paul's victory. En esta oración puedo ver, escuchar y sentir la victoria de Pablo. But it helped my ministry of preaching of the gospel. Pero ayudó mi ministerio de predicar el evangelio. See, Paul had a clear attitude. It doesn't matter what I walk through, I will use it, I will not just endure it. Realmente tuvo ese pensar claramente que no importa lo que él traspasa, lo aprovechará y no solamente va a aguantarlo. So this morning in my time with Jesus, I was thinking this thought. Hoy día tuve el siguiente pensamiento en mi tiempo con Jesús. It's a crazy thought, but I believe it's completely true. Es un pensamiento loco, pero yo creo que es totalmente cierto. Paul, in his suffering and in his imprisonment, was way more successful than in his time of ministry outside of prison. Pablo en su tiempo de sufrimiento y al estar encarcelado era más exitoso que en el tiempo de su ministerio en lo cual no estuvo en la cárcel. When he traveled to Corinth and preached that, none of us knows what he preached. Nadie de nosotros sabe lo que predicaba cuando viajó a Corinto y predicaba allí. That reached a few thousand people. Él alcanzó con estos unos miles de personas. But think about it. Pero piénsalo, The letters that he wrote from prison las cartas que escribió desde la cárcel have reached hundreds of millions and millions, possibly billions of people. han alcanzado cientos de millones o billones de personas. Nobody knows what he preached, but everybody still knows what he wrote while he was in prison. Nadie sabe lo que él ha predicado, pero si cada uno sabe lo que él ha escrito mientras estuvo en la cárcel. So, his ministry in suffering, locked up in prison, was way more powerful than his ministry in freedom. Su ministerio durante su estadía en la cárcel era más poderoso que su ministerio en libertad. So he used his suffering. Él aprovechó bien su sufrimiento. I have to keep talking more about this tomorrow. Mañana debo seguir hablando de eso todavía.